Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog ib qho clip video tshiab tshiab no yom. Ntawm no yog ib pawg ntseeg na, nyob rau lub zos Pham Mws na. Muaj ib tug niam pog nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tau mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm. Yog li ntawd ntawm no yog ua lub phib thi rau tus niam pog na yom. Ib pawg ntseeg no yog ib pawg ntseeg uas kuj tseem me thiab tsis tau coob, tiam sis nws muaj cov pawg ntseeg nyob ze rau ob sab. Lawv sawv daws kuj sib hlub sib koom tes sib pab kawg nkaus li. Nws kuj tuaj nyias ib leeg nyob ib qho los lawv kuj tuaj ua ke, tuaj sib txhawb zog tuaj hu nkauj. Yog ib qho uas txhawb zog kawg nkaus li. Cov ntseeg Vajtswv lawv muaj txoj kev hlub loj thiab dav heev, sib hlub kawg li na. Ntawm no yog peb mus khawb qhov xeev ne yom. Teb chaws no ces kawg dawj hauv paus xyoob xwb na, yog koj tsis dawj hauv paus xyoob ces khawb tom tej ces tsis tau li na, vim rau qhov tias neeg faus puv tas li lawm. Qhov no yog ib lub roob na, ces peb tab tom dawj lub hauv paus xyoob no yuav faus tus niam pog rau hauv lub hauv paus xyoob no ntag na. Ntawm no yog tab tom yuav sawv kev na, yuav coj tus niam pog no nws tawm hauv lub tsev no mus, yuav coj nws lub cev coj mus faus. Yog li ntawd, peb sib cog saib seb pawg ntseeg no nws ho ua li cas rau li cas na yom. Nej peb tib neeg ntiaj teb cov coj kev cai qub ces lawv kuj ua txawv lawm lawv ib yam na, tiam sis mas cov uas ntseeg Vajtswv ces nws kuj ho coj txawv lawm ib yam thiab. Yog li ntawd peb sib cog saib seb zoo li cas, ces kuj ua tau zoo kawg nkaus thiab na. Peb ua neeg nyob ces yus ua nyuaj ces tau nyuaj xwb, yus ua yooj yim ces kuj yeej tau yooj yim thiab. Kuv khwv khaum li ntau nrug koj mog, kuv khwv khaum li ntau nrug koj mog, kuv khwv khaum li ntau nrug koj mog, yuav nrog koj mus txhua nrho txhua txoj kev. Thaum nws txhawj xeeb tsis tau luag, kev nyuaj siab kom kuv los kua muag. Thov koj pab kuv xav txhij xav txhua, yuav nrog koj mus txhua nrho txhua txoj kev. Kuv khwv khaum li ntau nrog koj mog, kuv khwv khaum li ntau nrog koj mog, kuv khwv khaum li ntau nrog koj mog, yuav nrog koj mus txhua nrho txhua txoj kev. Thaum luag ntxub lub siab tsis muaj zog, Vajtswv tsa nws lub qhov muag pom. Thov koj coj kuv txaj los cuag koj, yuav nrog koj mus Qhov no yog pob tim lawv lub roob uas lawv ib txwm faus faus tib neeg, cov tib neeg uas tau ncaim lub ntiaj teb no na. Lub roob no yog ib lub coj qaum roob uas kuj zoo nkauj kawg thiab. Tib neeg lawv faus coob kawg nkaus li na, qas Hmoob qas Nplog, tsis hais neeg dab tsi li, lawv puav leej faus rau sab tim no tag nrho li na. Qhia rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom kwv tij sawv daws nyob rau saum huab saum cua yom, tus niam pog no nws lub neej nws kuj muaj ob peb tug tub thiab, tiam sis nws tus txiv tau ncaim lub ntiaj teb no lawm, yog li ntawd nws tau mus yuav rau txiv tshiab mus ua lawv niam yau. Yog li ntawd txiv tshiab nws kuj muaj nws tub lawm thiab yom, tiam sis nws cov tub txiv tshiab thiab nws cov tub nws yug los yeej tsis muaj ib tug ntseeg Vajtswv li, nws tib leeg ntseeg Vajtswv nkaus xwb na. Ces thaum nws tag txoj sia lub ntiaj teb no, ces yeej yog tib co kwv tij ntseeg los mus ua lub pib thi no rau nws nkaus xwb. Ho nws cov tub nws yug ces tsuas yog hais tias pab nyiaj txiag me ntsis coj los mus ua rau nws lub ntees tej nyiaj txiag puas tsav yam ces yeej yog tej tub tej ki xwb, tiam sis lub pib thi no ces yeej yog cov ntseeg ua tus ua. Ho tej tub uas nws niam loj tej tub ntawd ces luag yeej pab thiab los yeej hauj sim na yom. Qhov hnyav ces yeej yog cov tub nws yug xwb thiab cov kwv tij ntseeg nkaus xwb na. Qhov no yog uas lub qhov na, lub qhov uas pas tas peb dawj dawj hauv paus xyoob ntawd ntag na. Ces tham hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas ntseeg Vajtswv nyob rau lub qab ntuj no tias peb ua neeg nyob txawm muaj ib tug neeg twg nws ntseeg Vajtswv, nws tsis muaj tub muaj ki los txog thaum nws tag lub neej txoj sia lawm peb yuav tau sib hlub sib pab, peb yuav tau ua kom zoo na. Teb chaws thiaj li tsis hais peb cov uas ntseeg Vajtswv na ib tsoom kwv tij na. Muaj ib txhia ces ntseeg Vajtswv lawv twb yuav vam khom cov ntseeg ua lawv kwv lawv tij na. Ho ib txhia ces nws kuj yeej yog nws muaj nws kwv tij txaus txaus nws lawm, tsuas los ntseeg Vajtswv kom nws dim dab xwb, tiam sis kuj yeej muaj ib txhia xav tau kwv tau tij lawv thiaj los ntseeg thiab. Yog li ntawd peb yuav tau sib hlub na ib tsoom kwv tij na. Nej ua tab lawv tso lawv zoo no ces nruab hlua zoo ces thov Vajtswv tso sawv daws mam kiag os. พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงนำพาแต่เฮือนแม่เฒ่าจนมาฮอดสถานที่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้แม่เฒ่าอยู่ในซากร่างกาย ข้าน้อยขอฝากซากร่างกายของแม่เฒ่านี้ไว้ในดิน เพราะว่าพระเจ้าสร้างมาแต่ดิน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคน ผู้ที่เชื่อและต่างความเชื่อ ญาติพี่น้องทุกคน ให้ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าในงานนี้ด้วย นุ่งจะขอฝากแม่เฒ่านี้ลงสู่ดิน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่อยๆ แข็งมือแข็งตีน ต้องนับเด้อ นับ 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 Npau. Tin lành. Cặp đấy. Txhob quaj, txhob quaj, hnub no yog nws hnub lawm, tuaj mus lawm, kaj siab lug txhob quaj quaj. Ua li lwm xub nws tsis kho zoo ko, hnub ib mas wb yeej kho zoo dab tsi tshuav li cas li sab ces xwb los. Lai kas ne. Txog, txog. Npaj no txog ko ces nej tso peb hov. Tso tim nej, tso tim nej, tso tim nej. Tim ntawd, tim, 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 tim. Muab cov paj no tso rau hauv kom tag, tus nphoo li cas los muab na. Cov no yog cov hmoov ntoo na, muab coj los hliv rau ob sab no kom ua ntsaum tsis txhob noj rau lub uas no tsev ntawd na. Yog tsis muab cov hmoov ntoo no coj los mus ntsaws rau ob sab no ces ntsaum yuav noj rau lub tsev laus ntawd ces yuav lwj sai thiab no na yom. Ces thiaj muab cov hmoov ntoo no coj los mus txhaws rau. Ua lub zaum no. Hlau na, hlau Xuab na. Muab cov paj ko tshem tawm tso. Xuab thiab Hlau npaj los. Cov hluas nkauj. Kuv coj nej los saib xaus li no xwb na, ib tsoom phooj ywg. Thov kom nej cov saib nej sib sib hlub thiab thov kom nej cov saib nej ntsib kev noj qab nyob zoo, tau txais Vajtswv txoj koob hmoov nplua mias lawm yav tom ntej. Es yog nej pom no, nej ho pab txhawb nqa kuv thiab, pab caum kuv thiab yom. Peb ua kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog xeem dab tsi los xij. Thov kom peb sib hlub sib pab sib txhawb nqa lawm yav tom ntej. Txawm luag tej tsis txhawb nqa peb los peb rov qab sib txhawb nqa peb kom peb yog ib haiv Hmoob uas vam meej ib yam li luag teb luag chaw thiab. Es yog li ntawd, thov kom Vajtswv huab tais ntuj foom nchuav koob nchuav hmoov rau nej txhua leej txhua tug, cov uas nyob hauv lub ntiaj teb no, cov uas txhawb nqa kuv thiab cov saib zaj video no na. Ua tsaug ntau.